naising tongma sal tini kha kamani kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Hayungo rumuru jora sak swlai phuru. Hayungo rumuru jora sak swlai phuru. Achaikha bosongo nwng mwnwi sulu. Mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. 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 Kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Hodano thumsawi, dophano mangriwi. Bosong kotorima nwng phunuklangnai, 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 phunuklangnai. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Hayungo rumuru jora sak swlai phuru. Hayungo rumuru jora sak swlai phuru. Achaikha bosongo nwng mwnwi sulu. Je thumnai khum rwna muchungnai rwi manai tabuk. Mwnwi sulu. Tai swrapsani bisingo rwchapmung chwng khwnai mannai. Tipra Hukumu Bodol. Tai chwng joto narwai rok. Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Bir Bikram, Bubagra Bir. Bubagra Bir Bikram. Kiphilkha naising tongma, Shantini kha kamani. Mwkhang kwrwikha, bumung kwrwikha, tong gwrwng rwngyani. Jotono khulumkha tei hambai. Tini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration ni taraf theke 114th birth anniversary of Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya chwng oro palai tongo. Tinini o pandani President of the function, Mwchang Ranjit Debbarma, that is Honorable ZDC Chairman, West Zone, TTADC, tei Chief Guest hisabe tini oro nigo manjak phainani kok tongmani His Highness Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma, tini oro nego jodio kwrwi, kintu spiritually bo oro no chini bisingo no tongo. Tei special guest totha tini oro o pandano chengsai rokha Mwchang Jagadish Debbarma, Honorable Chairman of Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, tei Guest of Honors hisabe manjakha Mwchang Kamal Koloi, Honorable Executive Member, Health and ARDD, tei manjakha Mister Suhel Debbarma, Honorable Executive Member, Sports and Youth Affairs, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, tei oro Guest of Honor hisabe manjak phaikha Mwchang Ganesh Debbarma, Honorable MDC, TTADC, tei oro nigo ADC ni officers, staffs, tei cultural troupes, tei oroni elakani jora phai manjak phainai okra chakra, takhuk bukhuk, jotono no o pandao phai manjak phaimani bagwi Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni administration ni wngwi tei ani sak baithani wngwi nirok jotono phai kaham lamsogo tei hambai rwo. Chwng oro nigo je 114th, 114tomo birth anniversary Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani je palai tongmani, chwng sai mano je chini bo 184tomo raja tongmani. Boni pore Kirit Bikram 185, tabuk bortomano 186tomo Maharaja tabuk chwng bai tongo. O je boni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaimani dino, palaimani dino ang muito khlaina naio je chwng je oro nigo chini ha, Tripura ha hinwi je chwng tongmani, borok ni omo gift, jara Tripura rajyoni nagorik, tama wansa, tama borok, jottoni bangwi o Tripura ha chini bangwi kaisa gift borokni thani chwng makha, o hano protection khlainani bangwi tei omono development khlainani bangwi chini jottonino daitto haini bangwi. Boni o achaimani dino chwng jotto bwkhago chwng swmai tangwi, swmai ma tangnai je chini o hano chwng kaham khlaiwi, rokha khlaiwi, teisa naithok khlaiwi, jotto ek loge omono rokha khlaiwi tei development khlainani je samung aro jottono jogdan khlaibaijadi, a kokno ang jotono ang koijago. Hwnkhe hai hai oro nugo je tabok Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Area Authority ni administration ni pokho theke oro headquarter o chwng tabok omono palon khlai tongo tei 44 sub zonal level o bo omo palaijak tongo. Sudu prosasonik torof theke chwng omono palaimani aswk thagwi tongya, ang saimano bektigoto bhabe. Tabok o Maharaja Bir Bikram Manikya ni je achaimani din, boni je birthday, omo protekta nogo nogo palaijak tongo, sudu nogo nogo ya, jottoni bwkhago boni je achaimani sal, omono chwng muito khlaiwi bono chwng khulumung janogo, bono chwng respect rogo. Tei ang o dino tinini salo jotono koinai je bono muito narwgwi chwng chini bwkhano kwrak khlaiwi, jate chwng chini o hano kaham khlaiwi development khlaimanani bangwi chwng swmai tangnai. A koyekta kok sagwi hai hai tini oro nogo je nograi kotor kotor phai manjak phainai rok, oroni ADC ni officers, staffs, oro elakani borok, takhuk bukhuk, cultural troupes jara manjaknai tei media friends jotono hai hai ang welcome khlaiwi ani kok oro nogono mwthakha, jotono hambai khulumkha. Hambai rwo. Tini ADC haphangni bisingtwi luarijak Maharaj Bir Bikram Kishore Manikyani achaima salno rwksawi tinini je o program luajijak, o programni achukphang West Zone ni chairman borom gwnang Ranjit Debbarma, tai tini oro phai manjak phaikha chini TTAADC ni council chairman Honorable Jagadish Debbarma, tei phai manjak phaikha chini oro ADC haphangni borom gwnang EM Health Komol Koloi, tei phai manjak phaikha Sikla Thwng Montri borom gwnang Sohel Debbarma, tei phai manjak phaikha ADC haphangni borom gwnang chini CEO, tei joto officer rok, tei tinini oro manjaknai chini joto staff, tei protekta chini oro phai manjaknai chini joto village ni tei media person, kha kaham hamjakmung rwo. Tini chwng Maharaj Bir Bikram Manikya ni je achaima sal, tamni bagwi palai, asole bo tamo, obo chwng puila kaham kheno jotono sinani nango. Chwng agi khe tangwi palaijakya, tabuk khe tangwi palaikha. Chwng jotono saimano, ADC haphangni 44 ta sub zone no karwibo protekta club, bazar, hai khe protekta kamio tini obono twlwk twlwk palaiwi hohom dodom khlaiwi protekta borokni nok nogo hai khe khunjuo no obo sogwijak. Tamni bagwi je chini Maharaj bo thwi thangmani yagulo chwng boni je achaima sal, hai khe bo swngcharo tini hai 19 August ni salo achaiwi bo tamo tamo khlailangkha, aborokno chwng uansugwi saimanani nango. Boni bagwi bo o swngcharo Maharaj ni tei bini sai je bini baba Maharaj bini ogo achaiwi, chwng tabuk obo hai kheno kusung kusung 184 jona rajani je historical obo paithak raja hwnwi je sinijakmani, je 184 jona rajani bising phano chini je o paithakni tabuk je raja hwnwi sinijaknai Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bini uansukmung, bini naharmung abo buini bai onek kisu phelaijak. 184 jona rajani bisingo phano bini je samung, bo je khlai langmani, obo sob somoi bororokni bukhugo. Hai khe bororokni, hai khe chwng o swngcharo tongnai Tripura hasteni jottoni muitu khlaijaknai sal wngwi bachao. Karon bo achaimani poroni bini uansukmani bo swkang bariyano bo sai mano, bo o swngchar tamo wngnai, o swngcharni swkango bo je thwi thangmani pore tamo wngnai, obono uansugwi bo bwswk twi samung khlai langmani. Oboni bagwi chwng sudu Tripura simino bathakya. Tripura simi sara chwng sara biswa gwnangwino bo thangwi bini kwbangma mukumu bo hai khe tangwi kwlangmano chwng muitu mano. Tai tini oro chwng muitu mano, chini Maharaj Bir Bikramni bisingtwi tabuk oro airport, hai khe chini oro chwng Nirmohol, GB hospital, hai khe chini oro BM hospital. Obo hairok khe chwng jeta bini je khlaijak je samungrok, oborokno chwng belai khe bolaijaknai. Tei bo abo simiya chwng je o hani bwsarokno, o hani bwsarokno komor yatwi tongnani bagwi bo bini je samungrokno khlai tongmarokno chwng muitu mano. Bo chwng sai mano Ingres rok 200 bosoro India no sason khlai phuru phano chwng obono katiwi bo bwswk khe jogajog khai chwng o Tripura rajyo no bo katirwi rokha khaiwi bwswk khe narwgwi tong. Oboni poreno chwng tabuk sai mano chini Maharaj ni bagwi kwbangma sal lomwi andolon khaimani bisingtwi chwng tabuk sorkarni salsa chuti ghosna tini hai salno chwng manmani o kokrokno bo chwng muitu mano. Boni bagwi tinini je sal, aswk khe chini tongthok chathok khlai chwng khlainani nango. Bini samungrokno muitu mankhe bo o hano thik mote rokha khlaiya, sason khlaiya hwnkhe chwng o hani bwsa hwnwi chwng tabuk bo sijakya. Bo sudu abo simiya naidi. Bo khoroksa Hindu ni raja wngwi tongtwi phano bo o jagao chwng kwbangma bini samungrokno muitu mano. Chwng Muslim rokno Gedu Mia Masjid, haikhe Khristan rokno bo chwng Mariam Nagar hairok kwbangma thaino bo rwi kwlangmani kokthairokno bo chwng muitu mano. Bo onek advance uansukjak. Obono bisingo bo rajani bise raja khoroksa sinai je kubui kubuino bo bini bobisot thinang bebak uansugwi samung khlai kwlangmarokno chwng muitu manwi bini swnammani, bini khlaimani bisingtwino chwng tabuk tini o jagao Tripura hwnwi chikonsa bini rokha khlaimani bisingtwi sijagwi chwng tabuk o Tiprasarok bini bisingtwino jotono chwng tabuk sinijagwi tongmano. Oboni bagwi ang aswk kwbangma kok sayawi tini hai salno chwng prottekta nok huk chwng jotto thai thaio thangwi no chwng program kwbangma khlaimani bisingtwi chwng teibo awareness khlainai, teibo tongthok chathok khlai phunuknai, tei obo hai kheno jotto sub zonal wise jeta khlai tonglaimani oro rogo chini kwbangma program tongo, oro rogo chwng participate khainai hwnwi chini ukologo teibo chwng kok kaham kaham khlainai hwnwi ani kisa kok samani aswkno jotono no hambai. Chini o Tripura haste hai khe chini Bubagrani bongsorok ayuk logwi tongthoknwi hambai, khulumbai. Hambai janago, tai kok kolok saliya, tinini 144, 114, sorry, 114tomo sorgiyo Bubagra chini Bir Bikram Manikyani achaimani salno ADC ni chaitukma bai oro kaisa panda khaijakha, mo pandani sobhapoti chini dangso-o achukjak ADC ni EM borom gwnang Komol Koloi. Chini khoroknwi ADC ni adong borom gwnang Ganesh Debbarma tai Uma Shankar Debbarma, ADC ni CEO tai joto officers rok, ADC ni subordinate staff rok, Arokha doptor ni officers tai kormi brindo, mo amchaini takhuk kaham, bukhuk kaham song, media friends, ang nong thani bisi jora nahaliya, chini EM Komol Koloi, jothesto bubagrani laibumano sakha. Ang obo simino sana muchungo, Bubagra Bir Bikram wngthung, Radha Kishore Manikya wngthung, Bir Chandra Manikya wngthung, Dharma Manikya wngthung, je kunu bubagrano bwkha kuwar, bwkha kaham, kha kaham, jotto dige ono. Sudu sorojontro khlaijagwi mo kok saka chini EM Komol Koloi ao. Tripura hasteni mo paithak bubagra, Sorgiyo Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, 39 plus omoro thwiya hwnkhe tini Tiprasani tabukni mo jorao je crisis, political crisis, identity crisis, obo sokpaiglak khumu. Haiphano onek kuwar chini oro Bharatborsho o kwbangma rajyo, Bharatborsho o kwbangma jati, bibhinno jati, bibhinno dhormo. Haiphano chini mo Maharaj rok mo kaisa tamo hwnai sompriti rokha khaitini hayungo ha kotoro Maharaj rokni bumung onek tongo. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya wngthung, bini swkang chini Bir Chandra Manikya wngthung, jotono amolono chwng nugo. Tabuk twrwk twrwk rajtontro paimani pore, gonotontro o phaimani pore, sorojontro khlaijagwi laibumano twrwk twrwk sokomorna nai tongo. Obono sokomorwi manglak. History repeat itself. Je seka bono phainai, tabuk kaisa je boyar sipchai tongmani, kukubuino mo jorao tei waisa chini yaphao Tripura hasteni jotto rajniti odhikar, orthoniti odhikar phai sokpaiya phano, Bubagra Sorgiyo Bir Bikram Kishore Manikyoni naharmungno chwng rwgwino chwng twrwk twrwk chini yaphao taisa phainani sombhabona wngwi tongo. Mo jorao chwng bini adorshono, bini naharmano jottono follow khaiwi chwng agungnani bata hwnwi ang tinini mo salo jotto ADC amchaini Tripura hasteni jotto lukurokno kha kaham rohorwi mo satung jorao kok kolok saliya hwnwino ani kokno mwthangkha, jotono hambai, khulumkha.